Ti Masakbayan. Maligayang pagdating sa Ti Masakbayan ita, papagayam. Hoy, Ampong. Napanan ni Viola? Apay nga awan ditoy balay, ket awan met serrekna idiay munisipio ita? Ay, ket napanna ki-date a. Ta sino koma dayta a baro a mangi-date kenkuana? Diak ammo. Ha? Diak la ketdi itulok a ni Alfred nga anak ti kabusorko. Ania? Ay, unayka ketdin aya, Marta. Kasta manen ti ibagbagam. Ania koma ti mabalinmo no ni Alfred ti kayat ti anakmo? Kinasaritak idin ni Viola a no makinobio, saan a ni Alfred. Ta diak kayat daydiay a para kenkuana. Ha? Agpiangpiang la ketdi ti langit ken daga. Ay, unaykan, Marta. Nagalas metten ti panagsarsaritam. A kasla saanka a baket. Adda kadi nakemmo? Adda nakemko! Daydiay a kabusorko ti awan nakemna. Isu nga inton sumangpet ni Viola, panutpotek no asino ti kina-date-na. Nay, ha, sika met dayta sumungad, Mari Sofeng? Ay, wen, Mari Goreng. Umayak man gumatang iti lako ni Mando a karnet manok, ta agadoboak. Ay, naimbag man ta adda kuartam. Inikkannak ni Alfred iti kuartak, Mare. Isu a gumatangak iti sidaenmi. Ay, Mare, mano kadi ti masusueldo ni Alfred iti van-na nga imanmanehona? Diak ammo, Mare, ta diak met damdamagen. Ay, ammom kadi? Ibagbaga ni Marta a driver laeng diay anakmo. Ket ania koma no driver laeng? Nadalus met a trabaho dayta a. Masdaawak a. Gapgapu met laeng ni Marta ditoy. Immay gimmatang iti karnet baboy. Ket ania koma no immay? Ammom kadi, Mare? Kasla kayatna ti agpasikat. Agasem, ta 2 a kilo a karnet baboy ti ginatangna ditoy istor ni Mando. Ay, pasikat met a talaga daydiay a baket. Kunam lan baknang. Gimmatang pay iti tinapay a nangina a, ken tay palaman a nangina. Nagadunsa ketdi ti kuartana. Ay na, Mari Goreng, kunkunana laeng nga adu ti kuartana, ngem inut-utangna la daydiay, ta kayatna ti agpasikat. Ha? Wen, Mare. Ania koma ngay met ti kuartana? Pangalaanna ngay koma. Ay, sabagay, ania? Sige, ta gumatangak iti lako ni Mando a karne ti manok. Wen, sige laeng. Hoy, Nana Goreng, itayka pay laeng dita sango ti istorko a. Ket, maan-ano? Ania aya ti ar-aramidem ditoy? Makitugtugawak laeng ditoy sango ti istormo a. Ay, nanana, agawidka ketdin. Amangan no ania la dita manen ti iwarasmo nga istoria. Ket mairamanak manen. Ah? Ania koma ngay ti iwarasko nga istoria? Agawidka ketdi, ta inka agdalus idiay balayyo. Saan a dayta agtugtugaw ditoy istorko ti ar-aramidem. Dinak man papanawen. Ay na, am-ammokan, Nana Goreng. Napeklanka, tsismosa. Ay, unayka la ketdin aya, Mando. Agawidakto kadi inton madamdama. Dinak man awagan iti Mando, ta kagurak dayta a nagan. Manda kunam kaniak. Oho! Adu la amin nga ammom, Mando. Apay a sukatam ti pudpudno a naganmo iti saanmo met a nagan? Hay! Makaumaka a kapatpatang, nana. Agawidka ketdin, ta inka agdigos tapno nabangloka. Dika agistambay ditoy istorko. Agyamanak unay, ta pinatgam ti awisko a manganta ditoy restaurant, Viola. Wen a, awan met dakesna. Manganta laeng met. Naimbag man ta nalagipnak nga inawis. Ken, kailiwkan a kasarita. Apay a mailiwka ket agkaarrubata met? Ay, ngamin, Aggingginnura da nanangmo ken nanangko. Ket saan a kayat ni nanangko a makisarsaritakami kadakayo a pamilia. Ay, wen ngarud, kasta met ni nanangko. Paritannak a makipulapol kadakayo a pamilia. Ala ketdin, mangantan. Ta kalpasanna, intaman pay agpagnapagna idiay parke. Ah, sige. Sika ti makaammo. Sapay koma, a, ta saanka a mataktak. Saan. Awan met trabahok ita, ta Sabado. Ah, ala ngarud, mangantan. Ta mapanta idiay parke. Naimbag nga orasyo, Nana Marta. Adda kadi ti gayyemko? Awisek koma ta inkam idiay karayan. Agpipiknikkami koma idiay. Kaduami dagiti gagayyemmi. Ay, saan pay a simmangpet. Nagsapa kano a rimmuar. Diak nasiputan ti iruruarna. Ah, kasta gayam, Nana. Ah, sige ngarud, Nana. Ay, daydiay a Viola. Nalipatanna nga adda piknikmi ita nga aggagayyem. Ay, agurayka, Lita. Adda kadi ammom nga agar-arem ken ni Viola? Ibagam kaniak no asino. Ha? Kua, Nana? Ni kadi Alfred nga anak ni Baket Sofeng? Ha? Diak ammo, Nana. Awan met nasasao kaniak ni Viola. Ngem no ni Alfred man bilang, dakes kadi? Ay, sus, pakpakawan! Uray awan manugangko no ni Alfred pay laeng ti makatuloyan ni Viola nga anakko. Ania? Nagsingpet met ni Alfred a. Adda pay natalged a trabahona. Ta isu a mismo ti mangimanmaneho iti vanna a para pasahero. Aha, uray man. Diak kayat daydiay a lalaki. Kagurak la unay. Immala iti inana nga awan manaknakemna. Nia? Isu nga idanonmo dayta ken ni Alfred a dina gamden nga armen ti anakko, ta diak pulos ipalubos. Viola, kaano kadi a sungbatannak? Alfred. Sungbatannak koman a. No sungbatanka, ket maammuan ni nanangko a kaayan-ayatka, amangan no gumura kaniak. Kasta met. No maammuan ni nanangko a kaayan-ayatka, sigurado a gumura kaniak. Isu a saan a nasayaat a sungbatanka. Amangan no ad-adda nga agginnura da nanangko ken nanangmo. Wen, ngem adda karbenganta nga agayat. Saan nga isuda ti maseknan, no di ket data a dua. Ngem, Alfred. Saan nga isuda ti maseknan ditoy, Viola, no di ket data. Ay-ayatenka met, Alfred. Dayta laeng ta likliklikak ti gulo. Awan ti maparnuay a gulo no agayan-ayatta. Adda met la kadata dayta, Viola. Alfred. Addaanta iti bukod a nakem. Ammotan ti nasayaat ken dakes. Sabagay, hustoka. No kasta, sungbatannak kadin? Sige, sungbatankan, Alfred. Ngem no mabalin, ilimedta pay laeng ti ayan-ayatta. Liklikanta ti panagpungtot dagiti innata kadata. Wen, kasta ti aramidenta. Ket agyamanak ta sinungbatannak. Simpleak laeng a tao. Ngem napudnoak kenka, Viola. Saankanto a saktan. Ipateg ken ayatenka, Viola. Ipateg ken ayatenka met, Alfred. Sadino kadi ti napanam ta narabiianka? Saanka met a nagbiahe ta awan biahem ita? Adda la importante a napanak, Nanang. Alfred, adda kadi panggepmo a mangarem ken ni Viola? Ha? Apay a nadamagmo dayta, Nanang? Gapu ta diak kayat ni Marta nga abalayan. Ania? Kasanon no dakami gayam ti naikari ken ni Viola? Ay, saan a mabalin, anakko. Diak kayat ni Marta nga abalayan. Nagalas ti ugalina. Apay kadi a kastakayo ngamin a dua ken ni Nana Marta? Ania kadi la unay ti pagginginnuraanyo? Basta, diak kayat ni Marta nga agbalin nga abalayan. Mangkitaka laengen iti sabali nga armem, saan a ni Viola. Uray pay baliktadem ti lubong. No talaga a dakami ken ni Viola ti naikari iti tunggal maysa, awan mabalinyo, nanang. Saan koma a natangken ti ulom, Alfred. Uy-uyawennaka daydiay a Marta. Ibagbagana a driver laeng ti trabahom. Nanang. No ti anakna ti makatuluyam, uy-uyawennakanto tungpal biagmo. Ania ti ibagam, Lita, ta inayabannak ditoy paraanganyo? Awan met ketdi ti napateg. Ammok met nga awan papanam ita. Isu nga in-text-ka nga umay ditoy ayanko, ta agsarsaritata a. Ken paramananka iti linutok a merienda. Adda ita ti kankanen, ramanam. Nasemka talaga nga agluto iti merienda. Uy, dakayo kadin ken ni Alfred? Ibagam man ti pudno? Wen, dakamin, ngem ilimedmi pay laeng. Uy, ammom, awan makuna ken ni Alfred. Nakasingsingpet. Dayta met ti nagustuak kenkuana. Isu a sinungbatakon. Agbagaykayo. Ngem ti parikut, saan nga agkinnaawatan dagiti innayo. Wen ngarud. Ay, no apay a kastada, a? Ala, a, bareng dumtengto ti gundaway nga agkappiada. Sapay koma ta kasta. Maapektaran ti ayan-ayatyo ken ni Alfred no saan a maurnos ti panaglangen dagiti innayo. Ay, darasenta ti magna. Ta nay, labsanta dayta paraangan da Marta. Ay, apay aya? Ket lumabasta laeng met. Diak ngarud kayat a makita ti rupa daydiay a Marta. Ay, agbakuarak no kasta a makitak ti rupana. Aya? Ay, unay daytan. Talaga a kaguram ni Marta. Ay, kagurak a talaga, Mare. Aday, lumabastan dita paraanganda. Isu met diay nakatakder iti asideg ti masetas. Ay, dimo taliawenen. Darasenta ketdi. Ay, tumukno sadi Amerika ti gurak kenkuana. Ania? Sadiay Amerika? Wen, kasdiay katiddog ti gurak kenkuana. Diak kayat a makita ti rupana, ta talaga nga agbakuarak. Nay, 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 nay. Ania ti banni-bannikesam ditoy paraangan, Marta? Sa kasla adda kasuronmo? Daydiay man a Suping, limmabasda ken ni Goreng, ket pulos a saan a timmaliaw ni Suping. Ket? Nagkuyog dagiti dua. Papananda ngata? Nagpalaodda met. Amangan no mapanda maki-birthday, kasangay ni Baket Kikay ket. Ania? Nay, apay ngay a dinak inimbitaran ni Kikay? Ammona met ngamin a dikay agkinkinnaawatan ken ni Suping. Rumbeng a siak ti inimbita ni Kikay. Gapu ta aggayyemkami. Pay man, mapanak man idiay balayda. Ania ti aramidem idiay? Innak maki-birthday a. Ay, saannaka met nga inimbita? Ngem apay a mapanka? Dika kadi agbain? Ania ngay ti pagbainak? Gayyemko ni Baket Kikay. Isu nga awan ti rumbeng a pagbainak. Nay, adda met ni Marta. Isu daydiay kasarsarita ni Kikay. Ay, no ammok laeng a naimbita ni Marta, uray saanak la koman nga immay. Ket saanmon a taltaliawen a. Agawidak sa laengen. Ay, wen, agawidakon, Mare Goreng. Saan a, saan. Manganta pay, sakbay nga agawidta. Ay, nagimas dagiti sidaen nga insaganada. Adda pay cake ken ice cream. Innak la gumatangen a iti ice cream ken cake a kanek. Sige, umunaakon, Mare Goreng. Ay, saan, saan, Suping. Manganta pay, sakbay nga agawidta. Ay, unayka la ketdin aya. Saanmon nga italtalek ni Marta tapno saan a madadael ti aldawmo. Kasangaymo gayam, Kikay, ngem dinak man la inimbita, ta ni met Suping ti inimbitam. Saanak a nagimbita, Ta saan met a nasken nga agimbitaak. Ta no kasta nga adda okasion ditoy lugartayo, adu latta ti umay makipangan nga uray saanda a naimbita. Ha? Ket nasayaat ta immayka. Ket sige a, intay manganen ta nakasagana metten dagiti makan. Papanawem ni Supeng tapno makapanganak, kikay. Ha? Aggayyemta, saan kadi? Wen. No kasta, papanawem ni Supeng. Saanko ngamin a ma-enjoy ti mangan no adda ditoy daydiay a tao. Ania? Papanawem daydiay a tao, kikay. Iti kasta, naragragsak daytoy a kasangaymo. Ket nasayaat ta immayka. Ket sige a, intay manganen ta nakasagana metten dagiti makan. Papanawem ni Supeng tapno makapanganak, kikay. Ha? Aggayyemta, saan kadi? Wen. No kasta, papanawem ni Supeng. Saanko ngamin a ma-enjoy ti mangan no adda ditoy daydiay a tao. Ania? Papanawem daydiay a tao, kikay. Iti kasta, naragragsak daytoy a kasangaymo. Ay, diak maaramid dayta, Marta. No kasta, siak la ngaruden ti pumanaw. Sige, innakon. Ay, saan a. Mabiit laeng, dika pumanaw. Manganka pay a. Ken ania koma no adda ni Supeng? Manganka latta. Papanawem ngarud ni Supeng, ta diak kayat a makitkita ti rupana. Awan basol ni Supeng kaniak. Isu a diak mabalin nga aramiden ti imbagam. No aggingginnurakayo man, saandak nga iraman. Kua. Addakayo ditoy tapno makipagragsak kaniak ita a kasangayko. Saan ket a tapno papanawek ti asinoman kadakayo. Ay, sige. Siak laengen ti pumanaw. Happy birthday laengen kenka, kikay. Ay na, ay, pimmanaw met ni Marta kalpasan a nagsaritada ken ni Kikay. Napananna ngay? Nagawid ngatan a. Umaykayon, Supeng, Guring. Intay manganen. Ay, Kikay, apay a pimmanaw ni Marta? Ay, diak ammo kenkuana. Ala ketdin, umaykayon ta sumangotayon idiay lamisaan. Mangantayon, nakasagana aminen a makan. Ay, wen, Kikay. Ay, happy birthday kenka. Agyamanak, Supeng. Saanak nga agraraman. Makaramanak iti naimas a taraon. Saanak nga agtatakkon iti sagana ni Kikay. Asino aya ti kapungtotyo, Nanang? Daydiay a baket Kikay a. Pinabainannak idiay kasangayna. Mas pinaboranna ni Supeng. Ania? Ania kadi ti napasamak, Nanang? Ala, agpailita, Viola. Mapanta gumatang iti agkakaimas a masida. Ice cream ken cake. Aglutota iti salad ken agaramidta iti fruit salad. Ha? Aglutota iti agkakaimas a taraon. Ta agayabta iti umay mangan. Pakitaak man dagidiay a babbaket. Ay, unaykayon aya, Nanang. Asino kadi manen aya ti kagurayo? Daydiay a baket Kikay. Mas pinaboranna ni Supeng. Kunak a papanawenna ni Supeng idiay birthday-na, ngem dina inaramid. Ket nasayaat kadi dayta a singasingyo ken ni Nana Kikay, Nanang? Ammoyo no apay a saanna a tinungpal? Ngamin, saan a nainkalintegan. Impagpagapuna koma iti panaggayyemmi, a. Uray pay agpagayamkayo, ta saan ngarud a nasayaat ti insingasingmo kenkuana. No inaramidna dayta, di mabainan ni Nana Supeng. Kasta ti kayatko a mapasamak. A mabainan daydiay a bakbaketan. Ania kadi a talaga ti puon ken gapuna a kaguram ni Nana Supeng, Nanang? Gapu ta diak magustuan ti aramidna. Ha? Pasikat a baket. Idi pay la a kasta, aggingginnurakayo. Dikay pay la agkappia tapno natalinaay ti panunotyo. Ay, isu ti umay makikappia kaniak. Saan a siak ti mapan makikappia kenkuana. No bilang ta isu ti umay makikappia kadakayo, awanto kadin ti parikut. Saankayonto kadin nga aggingginnura. Basta isu ti umay makikappia kaniak. Ta kayat a sawen dayta, isu ti adda biddutna. Agkappiakayon ken ni Nana Sofing, tapno natalinaay ti panunotyo, Nanang. Nanang, no mabalin koma, inkay makikappia ken ni Nana Marta. Iti kasta, sumayaat ti panaglangenyo. Apay, iti ania a gapu nga innak makikappia kenkuana? Tapno sumayaat ti panaglangenyo a. Ha! No kayatna, isu a mismo ti umay makikappia kaniak. Dakayo lattan ti mapan kenkuana, Nanang. Tapno malpasen ti ginnurayo. Ay, saan a siak ti agpakumbaba kenkuana. Isu ti agpakumbaba kaniak. Agkappiakayo koman a dua, Nanang. Agurayka man. Apay kadi nga ipilitmo nga agkappiakami? Nanang. Aggustokan sa met ngamin ken ni Viola nga anakna. No ibagak a kasta, ania ti makunayo? Ay, pakpakawan! Agaremka iti sabali! Diak kayat nga abalayan ni Marta a lastog! Kasanon, no ni Viola ti kayatko? Nagadu dita a babbalasang, basta saan nga isu. Kasanon, no talaga a ni Viola ti kayatko? Ha! Uray lipatennak laengen nga inam, no isu ti maasawam! Ania? Uy, Viola, puminpintaska met. Nagpintas ti atiddog a buokmo. Bagaymo la unay. Agyamannak, Manda. Kas kenka, napintaska latta. Thank you. Gapu iti dayta nga imbagam, ilibreka iti merienda. Agyamanak. Wen gayam, nakitakayo ken ni Alfred iti naminsan a. Nakitakayo idiay ili. Ha? Kua, nairana la siguro a nagkuyogkami. Oy, saankan nga aglibak. Ammok a, dakayon. Ay! Agbagaykayo a dua. Ay. O, nagatiddogan dayta a hay. Inlimedmi kadagiti nagannak kadakami nga agayan-ayatkami, Manda. Sabagay, aginginnura dagiti innayo. Dayta ngarud ti gapuna a dimi kayat a maammoanda ti ayan-ayatmi ken ni Alfred. Ket ania ngarud ti aramidenyo? Ilimedmi pay laeng a ti ayan-ayatmi ken ni Alfred. Ala, makaammokayo a dua. Ala, mabiit laeng ta ilibreka iti merienda, Viola. Sige, ket agyamanak a. Kalpasanna, lakuannakto iti nabanglo a sabon ken shampoo. Areglado, Viola! Ni Nana Sofing dayta masabatko. Pagtimkak man. Naimbag nga orasyo, Nana Sofing. Napintaskayo ita, a. Ay, talaga met a napintasak. Saanak a kas iti inam a laad. Sadino kadi ti naggapuanyo, Nana? Ania koma ti bibiangmo no sadino ti naggapuak? Ay, wen gayam. Kayatka laeng a palagipan, Viola. Ania dayta, Nana? Diak kayat nga agpaaremka ken ni Alfred nga anakko. Ngamin, diak kayat ti inam nga agbalin nga abalayanko. Saanak nga agtatakkon iti abalayan a kas kenkuana. Nana? Sige, innakon. Ket laglagipem ti imbagak, dimo liplipatan! Wen, Marta, kasta ti kuna ni Sofing. Saannaka a kayat nga abalayan. Isu nga ibagam iti anakmo a dina gamden ti agpaarem ken ni Alfred nga anakna. Ay, agraraman met daydiay a Sofing. Diak met pagtatakkonan nga abalayan. Saan a maikaray nga agbalin nga abalayanko. Ha? Nagan-anok met ngay? Pues, detam. Driver laeng ti anakna. Idinto ta siak, ket maysa nga empleado ni Viola idiay munisipio. Ay, kasanon ngay, no dakayo gayam ti naikari nga agabalayan? Ay, pakpakawan! Saanto a mapasamak ti kasta, Goreng. Saan a maikari ti anakna iti anakko. Nagpintas la unay ti anakko. Aya, Di uray idanonmo dayta kenkuana, ta talaga a kastaka met. Dayta la agidandanon ti ammom. Sige, idanonmo amin kenkuana dagiti imbagak. Ania koma? Marta, baket, dakayo ken ni Sofeng ti pagsasaritaan dagiti kakaarruba. Ket ania koma? Saanka kadi a mabain, baket? Awan madi nga aramidko, Ampong. Ken ania koma kaniak? Napuskol kadi a talaga ti rupam? Uray ta awan dakes nga ar-aramidek. Bay-am la ida nga agsasarita. Kasta met a talaga ti paglaingan dagiti kakaarruba. Ti mangsarsarita iti kaarrubada. Ngem nasaysayaat no agkappiakayon ken ni Sofeng. Ta awan met ti ammok a rumbeng a pagginnuraanyo. Ay, makarengrengkan, Ampong! Sumardengkan! Ta amangan no iramanka a guraek! Ammom, Mari Sofeng, saan kano a maikari ni Alfred nga anakmo ken ni Viola nga anak ni Marta. Ha? Asino ti nagkuna iti dayta? Ni Marta a mismo. Kunana nga uray idanonko kenka dagiti imbagbagana. O, di indanonko. Ania? Ha! Nagalasen ti panagsasaona. Kunam lan asino met diay anakna? Driver la kano diay anakmo. Idinto ta maysa nga empleado idiay munisipio diay anakna. Uray man driver laeng ni Alfred, ta adu met ti kuarta nga it-itedna kaniak. Ay, ibagam kenkuana a diak met kayat diay anakna a para iti anakko, Mari Goreng. Ha! Nagtaer diay anakko, ni Viola ket immala iti inana a laad. Ay, nagpintasto pay ni Viola. Ay, naglaad ti panagkitak a kas met laeng iti inana, Mare. Isu nga idanonmo kenkuana dayta. Diak pagtatakkonan ida a pamilia. Diak pagtatakkonan ni Viola a kas manugang. Ha! Nagadu dita ti mas maikari nga agbalin a manugangko, saan a ni Viola. Bay-am, Mare, ta idanonko dayta kenkuana. Wen, Marta, kasta ti kuna ni Sofeng. Adu kano dita ti nagpipintas a babbalasang a mabalin a pagpilian ni Alfred nga armen. Ha? Naglastogan dayta a Sofeng? Saanna kano a pagtatakkonan a manugang diay anakmo a padam a laad. Na, ket no isu ti laad, isuda nga agina ti laad. Ay, dakayo a dua. Ay, awan a talaga ti limpio ti utekna kadakayo. Ay, na, Ampong, adaywannakami ken ni Goreng. Dika makibiang iti saritaan dagiti adda nakemna. Ania? Inka ket agbalsig iti pagtungo. Dika makibiang iti saritaanmi. Sika, Goreng. Dayta la agidandanon ti sarita ti ammom. Ala, agawidkan. Ken mabalin kadi, saankan nga agidanon iti uray ania a sarita ken ni Marta. Ha? Ad-addan ti ginnurada ken ni Sofeng no kasta. Imbagada met nga idanonko. Di idanonko. Ay, ala ketdin. Pumanawkan, Goreng. Awan maitulongmo iti parikut da Marta ken Sofeng. Dikan makibiang kadakuada. Tatang, kayatko ti agabang iti pagnaedan. Iti asideg diay munisipio a pagpapaayak. Apay? Mabannogak a kanayon gapu ta aginnawidak. Isu nga agabangak laengen idiay asideg ti munisipio. Addan nakitak idiay a pagabangak. Ala a, adda kenka dayta, anakko. Ken maysa, naumaakon iti sao-sao dagiti tattao. Da Nanang ken Nana Sofing ti linaon ti bibigda. Ay, wen ngarud, anakko. Ken agramandakami ken ni Alfred, mairamanen. Kaguranak ni Nana Sofing, ket kagura met ni Nanang ni Alfred. Ay, diak man ammo kadagidiay a babbaket. Ken maysa, kayatko ti umadayo ditoy, gapu ta mabainakon kadagiti kakaarruba, Tatang. Saandaka a malapdan, Nanang. Innak agabang idiay asideg ti munisipio. Nadalusakon ti kuarto a pagyanak idiay. Saan a mabalin! Diak kayat nga agabangka. Ania ti ammok no mapannaka armen idiay ni Alfred? Ania? Saanka a palubosan. Kayatyo man wenno saan, agabangak idiay asideg ti munisipio. Saandak a pakibiangan iti dayta a banag, Nanang, gapu ta ammok ti pagsayaatak. Nalalaingkan ngem siak nga inaam? Ay, sige, Nanang. Innakon, saandak a malapdan iti kayatko. Tulongankan a mangisimpa kadagiti gamitmo, Viola. Agyamanak, Alfred. Inton bigat pay laeng ti biahek, isu a matulonganka ita. Ay, diak koma kayat ti agyan ditoy. Ngem naumaakon a makangkangngeg iti tsismis maipapan kada nanangko ken nanangmo, nga uray data ket mairamraman payen. Wen ngarud. Ngem, ania ngata no agasawatan? Ania? Agkallaysatan, Viola. Total, awan met parikut iti ayan-ayatta. Ay-ayatanta met ti tunggal maysa. Ha? Adda metten panggedam. Ken uray siak, awan met parikut iti panagdrive-ko. Ta kukuak ti van nga imanmanehok. Adda met bassit urnongko. Uray siak, adda met bassit urnongkon, Alfred. Agkallaysatan. Ngem, kasano no saan nga umannugot dagiti innata? Ammom met nga agginginnurada. Basta agkallaysatan, ket awan ti makalapped iti dayta. Agkallaysatan, Viola. Total, awan met parikut iti ayan-ayatta. Ay-ayatanta met ti tunggal maysa. Ha? Adda metten panggedam, ken uray siak. Awan met parikut iti panagdrive-ko. Ta kukuak ti van nga imanmanehok. Adda met bassit urnongko. Uray siak, adda met bassit urnongkon, Alfred. Agkallaysatan. Ngem kasano no saan nga umannugot dagiti innata? Ammom met nga agginginnurada. Basta agkallaysatan, ket awan ti makalapped iti dayta. O sige, no dayta ti pangeddengmo, umannugotak, Alfred. Sige. Asikasuenta ngarud ti kallaysata. Ammom kadi, Nana Guring, awanen ditoy barangaytayo ni Viola. Napan gayam nagabang idiay asideg ti trabahona. Aya! Kasano met ngamin, marengrengen a makangkangngeg iti tsismis nga uray isuda ken ni Alfred ket nairamanen. Ay, ti kunam ketdi, kayat ni Viola ti agabang tapno nawayan ni Alfred a mangsarungkar kenkuana. Ket ania koma no kasta? Kinapudnona ket agbagayda met. Nagpintas ni Viola, ket nagtaer met ni Alfred. Kayatmo kadi a sawen nga agayan-ayatdan? Wen met. Ay! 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 Ania diay saludsodmo, Nana? Ay, kayatmo a sawen agayan-ayat dagiti dua? Ay, diak ammo. Ay, idanonko dayta ken ni Mari Sofeng. Ay, wen, Sofeng. Agayan-ayat gayamen da Alfred ken Viola. Ahay, ni Mando a bakla ti nangibaga. Ania? Hay, saan a mabalin daytoy. Diak la ketdi kayat nga abalayan daydiay a Marta. Ngem, kasano no pudno? Ay, diak itulok. Saan a mabalin. Ania ngay ita ti aramidem? Awanan bain daydiay a Viola. Imbagak kenkuana a dina gamden ti agpaarem iti anakko ngem inaramidna. Ay, garanggandiang daydiay a babai! Immala iti inana! Ay na, Mari Sofeng! Inka idiay pagab-abangan ita ni Viola, ta pagsasawam. Wen, kasta ti aramidek. Ha! Ipilitna ketdin ti bagina iti anakko! Ay, agraraman! Nataer diay anakko, ket diak kayat ni Viola para kenkuana! Nanang, immaykami ken ni Viola. Ta kayatmi nga ipakaammo nga agkallaysakamin. Ania? Ha? Pudno gayam nga agayan-ayatkayo? Wen, Nanang. Sika, Viola, saan kadi a kinasaritaka idin a dimo gamden ti agpaarem ken ni Alfred? Nana? Nanang, agkallaysakamin ken ni Viola. Kayatyo man wenno saan. Uray pay agkallaysakayo, dikanto latta kayat a manugang, Viola. Kusilapankanto latta! Pabainan ken pagsasawankanto latta! No siak, umanugotak iti panagkallaysayo. Gapu ta awan met ti rason a lapdankayo. Agyamankami, Tata. Diak umannugot! Hoy, Alfred! Imbagak kadi kenka nga armem ni Viola, ha? Saanka kadi a mabain, ha? Saanka a maikari para kenkuana? Nana. Huston, Nanang. Ta uray ania pay ti ibagbagayo, agkallaysakamin ken ni Alfred. Ay, saan a mabain! Diak umannugot! Ala, agkallaysakayon. Sipapalubosak iti panagkallaysayo. Saan a mabain! Awan ti maangay a kallaysa! Asikasuenyo ketdi ti kallaysayo. Maragsakanak gapu iti panagkallaysayo, Viola, Alfred. Wen, Tatang, asikasuenmin ti panagkallaysami. No agpilitka a makikallaysa iti dayta a lalaki, Viola, kaguraka aginggit panungpalan! Ania? Ay na, Marta! Unayen ti kasta a panunotmo? Panunot kadi ti maysa nga ina dayta? Laglagipem ti imbagak, Viola! Guraenka aginggat panungpalan no makikallaysaka iti dayta a lalaki! Kasano itan dayta, Viola? Guraennaka ti inak. Aginggat panungpalan no makikallaysaka kaniak. Ay na, saona la dayta, Alfred. Ngamin, kagurana la ket ngarud ni nanangmo. Ket ni nanangko, nasakit ti panagsasaona kenka. Maawatak, Alfred. Ay, nairamantan iti panagginginnurada. Alfred. Ngem, kas iti nasao ni tatangmo, awan ti asinoman a makalapped iti panagkallaysata. Ta awan met ti rason tapno malapdan ti kallaysata. Ay, kasla diak maaklon ti kastoy, Alfred. Viola. Naragragsakak koma no agkappia nga umuna dagiti innata sakbay nga agkallaysata. Kasanon no saanda latta nga agkappia? Alfred. Kasanon no manon a tawen ti naglabas ket saanda latta nga agkappia? Ania ngarud ti aramidenta? Viola, ituloyta nga asikasuen ti kallaysata. Adda ita nga friend, nagpintaska. Bagaymo dayta wedding gown mo. Agyamanak, Lita. Ala, intayon idiay simbaan. Agur-urayen ti pagluganam a kotse. Agyamanak kenka, ha. Sika ti kaduami ken ni Alfred a nangas-asikaso iti kallaysami. Wen a, siempre, aggayyemta. Isu a sidadaanak a tumulong kenka. Ala, intan. Amangan no maladawka idiay simbaan. Wen gayam. Ni ngay nanangmo, talaga kadi a pimmanaw? Wen, Lita, diak ammo no sadino ti napananna. Dina kayat ti dumar-ay iti kallaysami. Isu a ni Auntie Ason ti mangibagi kenkuana. Imbag daydiay a kasinsin ni Nanang ta mannakaawat. Ket sadino ngaruden ti ayan ita ni nanangmo? Diak ammo. Nalabit a napan iti lugar ti kabagianmi. Ay, unayen. Ala, intan, rummuartan ditoy balayyo, tapno saanka a maladaw idiay simbaan. Ay na, nagtaerakon iti daytoy a suotko, Marta. Agsukatkan a, ta intan idiay simbaan. Saanak a mapan. Imbagak daytan ken ni Viola, ngem natangken ti ulona. Sika ti natangken ti ulona. Saan a ti anakmo. Ala, no dimo kayat ti sumurot idiay simbaan, siak lattan ti mapan. Saanka a mapan! Padasem ti mapan ta makaramanka kaniak! Ania, saan? Kallaysa ti anakta, diak ketdin mapan. Ay, no dika ket agmauyong. Padasem ti mapan, ta agsinatan! Ha! Di uray agsinatan no dayta ti kunam. Total, awan met lat manaknakemmo. Mangibabainka! Congratulations! O, adtoyen ti regalok kadakayo a dua. Ha? Ania dayta regalo, Manda? Ay na, friend, kompleto a bado ti baby. Daytan ti regalok kadakayo tapno aganakkayo a dagus. Ania? Ha? Agyamankami, Manda. Oy, maysaakto a ninang a. Ala, advance ka met la unay, Manda. Ay na, ipasakbaykon, amangan no malipatandak. Dika agdanag, saandakanto a malipatan. Ket, naragsak a kallaysayo, sapay koma ta agnanayon ti ragsakyo. Agyamankami unay, Manda. Ay, ampaw. Talaga gayam nga awan da Marta ken Sufeng. Ay, saanda a talaga a dimmar-ay iti kallaysa dagiti annakda. Saan. Ni Sufeng, dina kayat ti dumar-ay. Ngamin, kuna kano ni Marta. Ay, dimon ituloy ti ibagam. Diak kayat a denggen dayta. Ket dayta met a talaga ti Sumardengkan kunak. No dayta met la manarsarita ti aramidem, agawidka laengen. Ha? Maysaka met a nagalas ti ugalim. Dayta la agsapsapul iti itsismismo ti ammom nga aramiden. Ita ta nalpasen ti kallaysayo, ania itan ti sumaruno a planoyo? Ditoykayo kadi balay nga agnaed? Saan, Tatang. Nagsaritaanmi ken ni Alfred nga agnaedkami pay laeng iti pagab-abanganmi idiay asideg ti trabahok. Ala, a. Dakayo lattan ti makaammo, anakko. Planomi a mangipatakder iti kabukbukodanmi a balay, Tatang. Ay na, saanen, anakko. Adda metten daytoy balay. Balaymo daytoy. Patarimaanyo laengen. Palagdaanyo. Ngem, Tatang, kaguranakami ni Nanang. Saan a ni nanangmo ti panunotem. Tatang. Ala, agnaedkayo pay laeng iti dagusmo. Ngem inton maurnoston ti linnangenda iti katugangam, agsublikayon-ton ditoy balay, ta ditoykayo nga agnaed. Sige, Tatang. Kasta ngarud ti aramidenmi. Agpakadakamin ken ni Alfred, Nanang. Agnaedkami idiay dagusko, ta as-asideg idiay ti trabahok. Saanak a marigatan a kanayon nga ag-jeep iti inaldaw. Ay, awan bibiangko! Di uray man saankan nga agsubsubli ditoy balay. Ania koma? Total, dinak met ikabkabilangan nga inam. Dayta lattan kayatmo ti matungtungpal. Saan koma met a kasta, Nanang. Sukirka nga inanak! Impilitmo ti kayatmo. Isu nga ita, lipatennak metten nga ina. Gapu ta awan anakko a kas kenka. Uray kasta ti ibagbagayo, Nanang, inakayo latta. Sapay la koma ta agamiriskayo. No aniaman ti gurayo iti tunggal maysa iti katugangak, ket saandakami nga iraman. Awan dakes nga inaramidmi. Isu a saandakami koma nga iraman a guraen. Ti parikutyo a dua iti katugangak, urnosenyo. Ala, pumanawkayon. Dikay kayaten a makita. Sige, Nanang. Agpakadakamin. Aniaka metten, Marta? Nagpakada diay anakmo iti nasayaat. Ngem nagalas ti sungbatmo kenkuana. Ania ti basolna kenka? Gapu kadi ta nakikallaysa ken ni Alfred? Ammom met la gayam, ngem damagem pay laeng. Makunak a nagasat ti anakta, ta ni Alfred ti nakiasawaanna. Ngamin, saan a kas kadakayo ken ni Sofeng iti ugali. Ania? Ket siak, agyanak metten idiay kalapawko idiay talon. Ngamin, uray siak, mabainak metten iti kinaalas ti ugalim. Ha? Makaammokan iti biagmo, ta makaammoak metten iti biagko. Ania ngay, Sofeng? Ay, agmaymaysakan ditoy balayyo. Ta saan metten nga agaw-awid ditoy iti anakmo. Ay, wen ngarud, agmaymaysaakon. Ay, mas napatpateg ni Viola, ngem sika nga inana. No apay pay laeng a daydiay a babai ti inkallaysana. Isu ngarud ti ay-ayatenna met. Nagadu a babai a mabalinna a pagpulian. Ni ngarud Viola ti kayatna. Isu a kayatmo man ken saan, agabalayankayon ken ni Marta a kabusormo. Nagadu a mabalinko nga abalayan, ngem isu pay laeng. Wen ngarud, Mari Sofeng. Ay, talaga nga awan mabalinmon. Ngem diak latta maaklon. Diak maaklon nga abalayankonton ni Marta a lastog. Agmaymaysaka met ditoy balayyo, Marta. Saan kano met nga agaw-awid ditoy balayyo ni lakaymo. Apay, adda babaina? Ania nga adda babaina met nga ibagbagam, Gureng? Wen a, ta dinaka met sangpetanen ti asawam. Apay ngay? Adda idiay talon. Idiayen kalapawna a matmaturog. Ay, Agpadakayon ken ni Sofeng nga agmaymaysa iti biag. Pinanawan metten ti anakna. Ha? Dimo man dakdakamaten ti nagan daydiay a bruha? Marurodak laeng! Ay, ammom kadi, Marta. Ay, kabusornaka unay ni Sofeng. Kunana a dina latta maaklon a sika ti nagbalin nga abalayanna. Ay, ania ngay met ti makunam kenkuana? Ha? Ad-addan a diak kayat nga abalayan ni Sofeng. Isu a no mabalin, diak kayat nga agsabat ti dalanmi. Innak man gumatang iti bagasko, ta awan metten isaangko. Adda kuartak, isu a magatangko ti... Ha? Ni Sofeng a kabusorko dayta masabatko. Ha! Kusilapak man ti lastog a baket. Ha! Hoy, Laad! Dinak man kusilapan a kasta! Ania ti kunam kaniak? Laadak? Laadak? Padasennak nga ipugot ta saanka nga atrasan, Laad! Agpinnadasta no dayta ti kayatmo! Innak man gumatang iti bagasko. Ta awan metten isaangko. Adda kuartak, isu a magatangko ti... Ha? Ni Sofeng a kabusorko dayta masabatko. Ha? Kusilapak man ti lastog a baket. Ha? Hoy, Laad! Dinak man kusilapan a kasta. Ania ti kunam kaniak? Laadak? Ha? Laadak? Sige! Padasennak nga ipungot ta saanka nga atrasan, Laad! Agpinnadasta no dayta ti kayatmo. Wen, saanka nga atrasan. Ibuok. Anay! Kalbonka! Anay ko! Siak met! Anay ko! Ti patongko! Sakit ti patongko. Ti kunam siguro, atrasanka, ah. Ay! Sumardengkayo! Dikay agkinangran! Ti kunam siguro, kabaelannak sika, baket. Ha! Awan met gayam ammom! Awananka iti bain! Boston! Sumardengkayon! Ti nasayaat, agsaritakayo a dua idiay barangay hall! Ha? Barangay hall? Wen, umaykayo. Kuyogankayo a mapan idiay. Agsaritakayo iti sango ni Kapitan, ket urnosenyo ti diyo nagkinnaawatan. Ta ni, ay, agdinangrankayo metten. Idarumka, bruha! Ay, agdarumka latta, baket a Laad, ta sanguenka. Apay ti kunam, atrasanka? Ha? Ammoyo, Nana Marta, Nana Sofing, Agpadakayo koma a napintas, nga uray babbaketkayon, ngem naglaad met ti ugaliyo. Aha. Diyo ibabain dagiti annakyo, a? Babbaketkayon. Isu nga aglimpiokayo koman. Ket tapno malpasen dayta a susikyo, ipulongkayo ken ni Kapitan. Ngamin, saankayo a nasayaat nga ehemplo kadagiti ubbing ken agtutubo. Hay! Nakababainkayo! Wen, Viola, isu nga immayak ditoy opisinayo, ta ipakaammok dayta a banag. Ay, ania metten? Umad-addan ti mapaspasamak kada nanang ken ti katugangak. Hay! No nakitam la koma ti panagapada, impengnget ni nanangmo ti abalayanna. Ania? Ket ni met katugangam, pinatinna ni nanangmo. Ay. Ket daydiay, naisaltek ni nanangmo. Ket ania ti inaramidmo? Imbagak nga agawiddan, ket saandan nga agapa. Unay metten dagiti dua, nakababain ti aramidda. Umayko imbaga kenka, tapno maammuam ti napasamak. Agyamanak iti dayta nga impakaammom, Manda. Awan aniamanna, Viola. Apay a nagawidka? Ania ti kasapulam ditoy balay? Idinto ta adda metten pagnanaedam? Umaykayo kasarita maipapan iti inaramidyo. Nagapakayo ken ni Nanang Sufing. Agingga't kaano a kastakayo? Agingga a dumagakayo? Ha? Diak atrasan daydiay a Sufing. Nanang, baketkayon. No ar-arigen, umadanin ti apityo iti daytoy a biag. Isu a koma, iti daytoy nabatbati pay a biagyo, agaramidkayo ketdi iti pakaay-aywan ti Dios, tapno inton sublianna ti biagyo, diayto pagarianna ti pagtungpalanyo. Ania? Kaanoka pay a nagbalin a mangaskasaba? Saankayo ngamin a mapan makimismisa, Nanang. Isu a diyo ammo dagita. Aha, nagadu ket nga ammomon. Nanang, tapno maliklikan ti panagapayo ken ni Nanang Sufing, nasaysayaat no inkay makikappia kenkuana. Agsaritakayo a naimbag no aniaman ti gapuna a kastakayo iti tunggal maysa. Ket no naglastog ngamin, kunam lan asino a baknang. No mabalin, kayatmi ken ni Alfred nga agsasaritatayo. Ay, diak kayat! Kasano ngarud a maurnos dayta a parikutyo no diyo kayat ti makikappia ken ni Nanang Sufing, Nanang? Agpanunotkayo koma a naimbag. Ania ti aramidenta, Alfred? Adda met la kadagiti dua dayta. Isuda met laeng ti makasolbar iti dayta. No apay nga awan agpakumbaba kadakuada? Wen ngarud. Ngem ammok, makaamirisdanto met laeng. Kaano? Inton dumteng ti pannakaamiris kadakuada, a. Ay, unayen. Babbaketda pay met ngarud. Wen ngarud, babbaketdan, ket rumbeng a nanakemda koma. Ngem baliktad met, ta isuda pay ti saan a makaaw-awat. Marta, damagko a papaayabannakayo kano ni Kapitan. Duakayo ken ni Sufing. Ania? Apay nga uray siak ket papaayabanna? Diak ammo a. Basta kasta ti nakuna ni Kagawad Mila. Diak kayat ti mapan. Iti ania a gapu? Awan met ti ammok a basolko iti barangay. Ay, amangan no daytay nagdinamag a panagpinnengngetyo ken ni Sufing a. Amangan no dayta ti makagapu. Basol ni Sufing. Isu laeng ti paayabanda. Pueraak. Apay ngamin a nagpinnengngetkayo? Isu ti makagapu. Ah! Ket asino ngay ti nangabak? Ket siak, a. Ania koma ngay ti laban kaniak ni Sufing? Ay, ania ngay ti inaramidna kenka? Awan a. Saan a nakagaraw idi pinungotka. Aya, ay, nalalaingka ngarud a, ngem isu. Adayo a! Ania ngay ti laban kaniak ni Sufing? Awan a! Adayo nga abakek! Nanang, nagawidak, ta umaykayo kasarita. Maipapan iti panagapayo ken ni katugangak. No dayta ti ibagam, nasaysayaat laengen a pumanawkan. Diak kayat a denggen ti maipapan iti dayta, gapu ta awan basolko. Awan sabali a nagbasol no saan a ni Marta a lastog. Agabalayankayon, Nanang. Isu a rumbeng nga agkappiakayo koman. Saan a nasayaat a makitkita dagiti tattao nga agpimpinnengngetkayo. Nakababain la unay. Ay, awan ti rumbeng a kabainko. Dakayo a dua ken ni Nanang Marta ti nakababain, Nanang. Isu nga agbalbaliwkayo koman. Naragragsaktayo met laeng no adda talinaay iti puso ken panunottayo. Ay, diak la ketdi kayat ti makikappia kenkuana. No dayta ti nasken nga aramidenyo tapno agkappiakayo, aramidenyo, Nanang. Dakayo koman ti agpakumbaba, ket makikappiakayo ken ni Nanang Marta. Kunak man no saankan nga agawid ditoy balay, Ampong. Ngem apay nga addaka? Gapu ta uray addaak idiay talon, ket madamagko latta ti aramidyo ken ni Sofing. Nagapakayo kano, ket urayka la naisaltek. Ket ania koma ti bibiangmo? Saan kadi nga adda babai a kadkaduam idiay kalapawmo? Ania koma ti bibiangmo kaniak ngay? Adda ngaruden babaim? Ta asino manen ti nakadamagam iti dayta? Ni Goreng! Kunana nga adda kano kadkaduam a babai idiay talon. Ay, unayen. Awan la kadin ti limpio ti panunotna kadakayo? Ala, pumanawkan, ket inkan idiay kalapawmo, ta amangan no ur-urayennakan ti babaim. Ay, ala, makaammoka man laengen. Ala, agsubliakon idiay talon. Makaammokan iti biagmo, no talaga a dimo kayat a dumngeg iti pammagbagak. Oh, Viola, baket? Ania ti mapaspasamak kenka? Madi ti rusokko, Alfred. Ania ngamin aya ti kinkinnanmo? Awan met. Basta madi ti rusokko. Agurayka. Amangan no aginawkan. Ha? Wen, Viola, amangan no aginawkan. Nalabit a kasta, gapu ta saanakon a nagbinulan pay. Ala, agrubbuattan, ta inka agpakita iti doktor. Talaga a masikogakon, Alfred. Adda inreseta ti doktor a bitaminak. Nasken a gatangenta. Alfred, kayatko ti mangan ti mangga. Inta gumatang a. Ken, kasla kayatko ti agsida iti longganisa. Saan a parikut dayta. Gumatangta. Ken kua, kayatko ti mangan iti santol, lukban, guyabano, ken kayatko ti cake. Ha? Wen, kayatko ti mangan kadagita. Ala, inta gatangen dagiti amin a kayatmo a kanen. Oh, dakayo met dagita, Viola, Alfred. Wen, Lita, gumatangkami iti prutas. Aginawen ni Viola. Ha? Ni, ket nagsayaat, eh. Wen, Lita, ket kayatko ngay ti mangan iti adu a prutas. Rumbeng laeng, a. Nasustansia dagiti prutas, ket kasapulam dagita. Uy, maysaakto a ninang, a. Areglado, Lita. Unaykan, Lita. Aginawak pay laeng, ngem kastan ti bagbagam. Ket wen, a, iti kasta, saanyo a malipatan. Sige, areglado dayta. Ken imposible met a malipatanka ket gayyemka. Uy, sapay koma ta babai. Ha? Ania? Ay, ammom, Sufeng. Damagko a masikogen ni Viola. Ammom kadi dayta? Ania koma ti bibiangko no masikogen daydiay a babai? Nay, addanton apoko. Ay, awan bibiangko dita. Ay, dika kadi maragsakan, ta addanton apokom. Addanton mangaw-awag kenka iti Lola. Ay, no isu pay met laeng ti manugangko, uray awan apok. Ay, kasta ngata met ti ibaga ni Marta. Ania? Ay, innak man met ipadamag ken ni Marta a masikogen ni Viola. Ta ammuek man no agpadakayo iti kapanunotan. Ay, ket inka latta, awan bibiangko, Mari Goreng. Naglaingen ta la payagmo a makasagap iti damag, Goreng. Ay, ket wen a. Nasabatko ngarud ni Lita, ket nagdamagak kenkuana maipapan ken ni Viola. Ket nasaona a masikogen ti gayyemna. Kay? Ania ngay ti makunam? Awan kadi met bibiangmo a kas ken ni Sofeng? Ay, awan bibiangko. Ngamin, diak kayat ti puli ni Sofeng a mailaok iti pulimi. Agpadakayo a talaga ken ni Sofeng. Apay, Marta, dimo kadi kayat nga addanton apom? Ay, pumanawkan, Goreng. Diak kayat a mangngeg dagita nga ibagbagam. Ala, inkan, ta dika manaktak iti panagdalusko ditoy balaymi. Kayatka koma a kasarita, abalayan Sofeng. Apay, ania koma ti ibagam kaniak? Ken dinak man awagan iti abalayan, ta awan abalayanko. Uray kadi siak, ket kaguram. Ania ngamin aya ti ibagam? Ala, ibagamon, ta adda nasken a papanak, dika manaktak. Kiddawek koma nga agsaritakayo ken ni Marta iti nalapat. Pagsaritaanyo a naimbag no aniaman ti diyo pagkinkinnaawatan. Ania, dayta ti umaymo ibaga? Wen, ngamin, awan met sabsabali kadakayo. Agabalayankayo met. Ay, diak ammo iti asawam. Isu ti bagbagaam, saan a siak, Ampong. Ala, no awanen ti ibagam, mabalinmon ti pumanaw. Ala a, no diyo kayat a maurnos ti susikyo ken ni Marta, ay ket makaammokayo ngarud a. Ngem saandakami koma nga iraman kada Viola ken Alfred a kagura. Gapu ta dakami, limpio ti panunotmi. Saankami a kas kadakayo ken ni Marta a nadadaelen ti panunotna. Ania? Ala, innakon, Sofeng. Sapay la koma, ta dimo ikkan iti sabali a kaipapanan no apay nga immayak ditoy balayyo. Ta siak, pagsayaatanyo ken ni baketko ti ibagbagak. Umaykayo ikkan iti kuartayo ken ni Tatang, Nanang. Amangan no awanen gastusenyo. Ha? Sige lang. Kuartam latta kuartam, Viola. Diak pagan-ano. Ania? Ammok ti agsapul iti kabukbukodak a kuarta. Isu a diak kasapulan ti kuartam. Ala, pumanawkan ditoy balayko. Ania? Ay, Nanang, sumardengkayon iti kasta nga ugaliyo. Ala ketdin, rummuarkan ditoy balay. Inka suroten tay amam nga awan ammona, ta addan idiay talon, idiayen nga agnanaed, ket addan babai a kadkaduana idiay. Ania? Wen, adda babai ti amam. Isu ti inka bagbagaan, saan a siak. Ta siak, awan dakes nga aramidko. Limpio ti panunotko. Pudno kadi ti kunayo nga adda babai ni Tatang, Nanang? No saanka a mamati, sige, inka idiay kalapawna idiay kataltalonan, ta inka duktalen. Nanang. Ha? Babaero ti amam, isu a linaksidkon nga asawa. Diak pagan-ano ti kuartam, makateggedak iti kabukbukodak a kuarta. Nanang. Linaksidkan nga anak, gapu ta sukirka. Linaksidko metten ni tatangmo kas asawa, gapu ta addan babaina. Huh? Adda babai a kadkaduana iti kalapawna idiay talon. Ha? Adda mangmasmasahe kenkuana tunggal rabii. Ania? No kayatmo, inka suroten ti amam a babaero. Tapno paneknekam ti imbagak. Addan babai ti amam. Isu nga ita, linaksidkon nga asawa. Kasta ti kuna ni Nanang, Tatang. Adda kano babai a kadkaduam ditoy kalapawyo. Ay, anian ti panunot ti inam? Ket, namatika met? Saan met ketdi, Tatang. Saan a pudno nga adda babaik, anakko. Impadamag kano ni Goreng kenkuana nga adda babaik. Ket kadkaduak ditoy talon. Ket namati metten ti inam. Kasano, kasta ti inam. Saan a makaaw-awat. Tatang. Ay, diak man ammo kenkuana. Naumaakon, anakko. Wen ngarud, Tatang. No apay nga ita a baketen, sa kasta ti ugalina. Saan met a sigud a kasta. Wen ngarud, anakko. Makapadismaya. Mangibabain la unay. Ngem, ay-ayatenyo kadi latta ni Nanang, Tatang? Saan a mapukaw dayta, anakko. Ta asawak la ket ngarud. Sabagay, ammok met a napudnokayo ken ni Nanang. Ta uray nagalas ti ugalina, saanyo latta nga insukat. Wen, anakko. An-anusak latta ni nanangmo nga uray nagalas ti ugalina. Ay, Marta, rabii manen, ket agmaymaysaka manen a maturog. Nakakaasika met nga agmaymaysa. Awanenko kuartam. Dinakan aw-awidan ti asawam. Ken pimmanaw metten ti anakmo. Ay, Marta! Ania a nakaladladingit ti biagmo? Nakalidliday! Kaanoka nga agragsak, Marta? Ay, Marta, aya! Kaasika pay nga agmaymaysa. Nay, nakapannimidka met ditoy paranganyo, Marta. Ur-urayennak sa met. Agpatsarmingka kadi kaniak, a? Ania? Apay koma nga ur-urayenka? Ken agpatsarmingak kenka a laklakayan? Kasano ket kasla siak ti ur-urayem? Ay, pumanawkan! Masuronak dita panagruprupam! Nay, Marta, apay a saanen nga agaw-awid dita balayyo ti asawam? Dinakan sa metten kayat? Ania? Kasano ngamin aya? Ket nakamirugrogka la ngaruden a kanayon, kuretret pay ta rupam. Ania? Apay kadi a saanen nga agaw-awid ni lakaymo? Saan man a no ania la ditan ti damdamagem, Lakay Saldi. Ala, inka ketdin. No apay ngamin a dimmagaska pay laeng ditoy ayanko? Nakitaka ngarud a nakapannimid, isu nga inasitganka. Apay aya? Agur-urayka kadi iti mangarem kenka? Gapu ta dinakan sangpetan ni lakaymo? Siakon a. Ania? Ay, sardengannak a sutilen, Lakay Saldi. Ta amangan no pagsasawanka pay. Mangangawenka laeng met a. Apay ti kunam, aggustoak aya kenka? Pakpakawan met a. Nga? Adayo a napimpintas daydi asawak ngem iti sika. Nita! Ay, ngem ammom, Marta. Kanayon a nakunes dayta rupam. Kasla kulduroy. Ha? Isu siguro a dinakan sangpetan ni lakaymo, ta kasta ti rupam. Kasla la ngaruden kulduroy. Nakamisuotka pay. Nita, ulit-ulitem nga. Sige, inka agsarming tapno mapaneknekam ti ibagbagak. Ania? Mingmingam ngamin ti rupam iti sarming a, Marta. Ket makitam ti pudpudno a langam. Wen nga agpayso, makitak ti rupak iti sarming. Kasla kulduroy nga agpayso. Ay, pusto ni Lakay Saldi. Pudno dagiti imbagana. Ay, ania metten ti kastoy a rupa? Apay a kasla nakunes metten ti rupak? Ania ngata ti aramidek? Nay, adda tao. Ay, innak man kitaen no asino. Ampong! Wen, umayko la iyeg dagitoy ginatgatangmi ken ni Viola a para kenka. Kompleto dagitoy. Alan a, aglisika dita ridaw, ta iyunagko dagitoy ginatgatangmi. Nay, awan met aminen ditoy kusina, Marta. Kayatna kadi a sawen a no saankami a gimmatang ken ni Viola iti abastom, saankan a mangan? Manganak a, apay ketdin a saan? Ania a manganka? Awanto payen bagasmo. Awan aminen ditoy kusina. Agraman asin ken mantika. Amin ket awan. Innakto gumatang a. Ayan ti igatangmo? Adda ngarud kuartam? Adda. No adda, di gimmatangka koman iti abastom. Ay, daytanto ket ngamin, ta nagngato ti pride-mo a baket. Ania a pride? Ik-ikkannaka ni Viola iti kuarta. Ngem dimo kano kayat. Ket pinagsasawam pay ketdi. Ha? Ganabenna. Sukir met ita. Ay na, Marta. Agbalbaliwkan. Inka makimisa tapno malawlawagan dayta nagalas a panunotmo. Good morning, Marta. Adda ibagak kenka, a. Naimbag ta nakitaka ditoy paraanganyo. Pumanawkan ditoy paraanganmi, no sutilennak manen. Saanka a kasapulan. Madadael laeng ti agsapak no sika ti makitkitak. Adda ngarud ibagak. Ania dayta? Agkasapulan dagiti amok iti aglaba. Inka aglaba, tapno adda kuartam a pagpaparlormo. Ha? Ta no addanton sueldom, inka agpaparlor tapno pumintaska, Marta. Ta ne, kuritritenta rupam. Mangrugika manen, Lakay Salday. Dimo ulit-uliten dayta, ta amangan no ania ti maaramidko kenka. Ala ketdin, inkanton idiay balay dagiti amok, da Ma'am Feli ken Sir Jerry. Mano ti sueldo idiay? Saanda a naimut. Isu a mapanka itan, ta inka aglaba. Binilinnak ni Ma'am Feli nga agsapulak iti aglaba. Ngamin, agsaksakit tay tagalabada. Sige, kayatko la unay. Ala, inta ngaruden, inta ne. Innak met agdalus idiay hardinda. Wen ania, sika ti hardineroda? Ket wen. Intan, Marta. Tapno inton agsueldoka, inka agpaparlor, a? Ania? Wen, agpapintaska, ta pasig a kuretret ta rupam. No kasta, nana,